Mõtlesin, et kuna ma saan 70, et siis on äkki hea põhjus teha üks näitus. Teiseks tahtsin proovida aurutõkkepaberitrükki ja miks Tartus ka sellepärast, et kunagi sai Tartust alustatud, kunagi väga-väga ammu. Kõik muutub, eriti kui sa saad 70, siis sa tunned, kuidas kõik nagu muutub kiiremini ja rohkem kui kunagi varem. Miks aed? Sellepärast, et olen mõelnud, et see aias toimetamine on minu jaoks nagu omamoodi elust väljumise strateegia. Et on hea lõpetada oma elu aias toimetades, sest tahtmatult sa ikkagi ei võta enam inimestega seotud asju, nii palju uusi asju ette, aga aed on igal kevadel uus ja samas on see kuidagi ka selline nii-öelda mullale lähemale nagu siirdumine, ja aga samas on selles aias, selles mullas ja taimedes on ka selline lõpmatus ja selline, et aed on nagu omamoodi universumi väike mudel või ja selline nagu, et aed ongi nagu elu ja elu on hea lõpetada seoses aiaga. Ja see kuidagi taimede teema, ma ei tea kuidagi, kas see on tulnud nagu seoses vanusega, et erinevates kohtades ma olen aeda teinud juba ka hea 10-15 aastat vähemasti kuidagi, ja ma ei tea, kuidagi nendele taimedele ja mullale lähemale kisub ja juba pikemat aega. Lehed ja inimene, nad on ka inimese koed ja puulehed ja juured ja nad on ka visuaalselt sarnased kuidagi mustriga ja see kuidagi tundub niisugune lähenemine sellele nendele mustritele. Üheks saamine taimedega.